Ik kann mi gor nich satt kieken. Also, ja, moin tosamen, ik bün FatDH un ik hebb nu jetzt de letzten Tiet, wo ji op dat ne'e Deel wachten, hebb ik hier för den Trecker schon to kieken. So, ik hebb seggt, ik will Swiene kopen. Mal kieken, woveel drup gaht. Un wenn 't ok noch geiht, haal ik mi noch 'ne Ladung Schape achteran. Ach, hier kann man Melk, dor kann man Melk verkopen. Is dor, wenn man dor Melk köfft, is dat woll dürer? Kriggt man dor mehr, as wenn man dat automatisch verkopen lett oder deit, oder? Wo is denn nu de Swienehändler? Ups. Nu mutt ik eerst mal kieken, ik weet nich, nu mutt ik echt kieken eerst. De Swienehändler. Ja, köönt ji mal ophören to hupen, ey? Mann. Ach. Hier is doch de Molkeree. Wo is de Swienefuzzi? Is de nich hier? Dat de Schiller hier nich an beide Sieden von de Straten staht. Man weet ja gor nich, wo man is hier. Viehmarkt. Ik glööv, hier bün ik richtig. Dat is so mitten in Dörp, mitten an de Hauptstraat. Dor mutt ik dor hen. Ja, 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 ja. So, R. Nu, wo gaht dat denn hen? Negen? Negen Stück gaht in. Ja. Hier kann man Kraftfoder verschüdden. Hallo. Worüm staht de dor so hooch, dor achtern? Satan, wat Brekers. Ach nee, de staht op 'n Hügel, ik wull jüst seggen. Wat sünd dat denn för Monsterviecher? Rosa Schweinchen. Na ja. Poor gode Motten hebbt wi nu ja. So, wo weer hier de Utfohrt? Wo is hier de Utfohrt? Ach, hier is de Utfohrt, dor is de Utfohrt. Is direkt an de Hauptstraat, wenn ik mi nich verkiek. Aha. Bi de Eimo vörbi. Also, goot, dat kann ik mi marken. Ach, ik fohr denn achter, dat is egal. Wenigstens is vörher afdreiht, de is slau. So, de tweede Infohrt. So, denn hebbt wi Schape. Swiene, Entschuldigung. Nee, hier sünd ja, hier kann ik doch nich bi de Kaje ofladen. Ik mutt doch, wo mutt ik Swiene ofladen? Hier Schape, wa? Oder Swiene? Hier kann ik Schape ofladen. Ja, genau. Wo mutt ik denn mit de Swiene hen? Wat blendet dor denn so? PKW achter mi oder wat? Nee. Wo mutt ik denn de Swiene ofladen? Ach, ik kann mi denken, wo. Swiene sünd noch vör de Kaje. Hier sünd de Swien. Ik hoop mal, dat ik de hier. Hier ofladen mutt. Tipp ik mal op. Jo. Afladen. Ja. Wenn ik jo al negenmal opklick, ofklick. Wo lopen de denn nu hen? Hallo. Dor sünd se. Miene Knuffis. Sünd dat ok negen? Kumm ik över den Zaun weg? Ene. Dor achtern is ene, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht, negen? Ik weet dat ok nich. Egal. Ik will nu noch eenmal un noch Schape holen. Aua. Schaaphandel. Sägewerk, Pferdehof, Kuhhandel, Raffinerie, Lager. Wo sünd denn de Schape? Hier Haven, Haven, Haven. Sandkuhle, Taverne. Getreidemühle, Spinnerei is dor. Wo is denn de Schaaphandel? Ik finn den Schaaphandel jetzt nich. Mühle, Edeka, Getreidezug, Sägewerk, Sky. Segg mal, bün ik blind? So, wi fangt jetzt mal links an. Dat Kuhhandel, Haven, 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 Taverne, Biomasse, Sandkuhle, Strohkraftwerk, Hotel, Watermöhle, Getreidemöhle, Spinnerei, Gardencenter, Feinkost, Molkerei, Swienehandel. So. Un jetzt? Ik seh kiene Schape. Ik mutt, glööv ik, doch mal in de Beschrievung nakieken. Wo kann ik denn Schaap kopen? Ik heff hier 'ne Beschrievung, wacht mal. Ik maak mal even dat Bild weer weg hier, Entschuldigung hier. Ji köönt ja noch in mien moien Trecker ankieken, so. Nee, finn ik jetzt nich. Also hier in de Beschrievung steiht ok nix so. Na ja, ik mutt mal kieken. So, op jeden Fall, de Schape hebbt wi ja jetzt, wi seht us in'n nächsten Deel. Un denn versöök ik ruttokriegen, wo ik de Schape finn. Ik wull dat ja egentlich noch in dissen Deel maken, aver wenn ik nich weet, wo ik hen mutt, denn kann ik dat ja vergeten. So, ik wünsch jo wat. Bit dann. Winke.